Pagbayad ti bill ti kuryente ken danom, para maintenance ken abasto. Dagitoy dagiti gagangay apakay serbihan ti mauawat a pensyon dagiti SSS pensioners. Iti nakurang ngupat a dekadan a panagbalin a death survivor pensioner ni Veronica, may sa kadagiti paggastuan na ti pagbayad na ti renta na iti kasera na. Opo pa ako ma'am. May sakong bibiyag ma'am. Adda dagitan na ko ma'am. Separate na. Kalpasan ti direktiba ni President Ferdinand Marcos apan nakaadal ti panakaipangato ti SSS pension. Mangrugin ito may abulan ita atawin, manayunanen iti mauawat dagiti SSS pensioner. 10% para ti September 2025, kanayunan a 10% para inton September 2026, ken 10% manen para ti 2027 para kadagiti kwalipikado a retiree ken disability pensioner idinto 5% met ti mainayon kadagiti death or survivor pensioner. So that's 3 years, 10% increase iti pension da. So nga all in all, in torno 2027, dagito yung retiree pensioners tayo, retiree disability pensioners at dati 33% increase nga maawat da. And then dagito yung survivor pensioner at dati mga around 16% increase iti pension da. Kas pangarigan ni Mark ket may sa a retiree pensioner ken 2,200 pesos iti agdama a pensyon na. Agbalin nga 2,240 pesos iti maawat na iti umay a September. 2,662 pesos mangrugi inton September 2026 ken 2,928 pesos inton September 2027. Damo ken may sa apakasaritaan iti ahensya ti talutawen a panangipangato ti pensyon. Sungbat daytoy ti ahensya iti nabayagyan na kiddaw dagiti pensioners anayon a pensyon da. Dakkel nga tulong ma'am. Idagdag ko at masapsapol ko ma'am ti everyday. Ada maintenance yung Ma'am, awan aday dingom insardeng ko ma'am. Tawa batigatang. Nayon a 1,000 pesos tinaudin a naawat dagiti SSS pensioner edi 2017. The financial impact na dito yung roll out is projected at 92.8 billion na additional pension payout for the 3 years. So 92.8 billion according to our actuarial studies, medyo makisayan iti fund life necessities iti 4 years. Pero daytamet ket masubot tayo niya, masukatan mat lang kapuda gitoy contributions tayo iti members. Numan pa'y ada pa nagpangato ti pensyon, awan met ti manamnama a panagpangato iti kontribusyon nagiti SSS member ken saan a maapektaran ti dadumapay a programa ti ahensya. Iti probinsya, agdagop ti 35,000 ti bilang dagiti miyembro iti SSS. Ibilang ni Branch Manager Orwa, abasit daytoy no maibasar ti populasyon ti probinsya. Siguro baka kurang da lang iti information with regards to SSS. Ngam ti makunami pa ngayon ket adayo ngamin dagiti ko atoy ditoy marigatan da nga umay ditoy bangged ti ubrawen mi tatakit talaga nga paspasyar kami kadagiti rural areas tayo. Pag information on drive kun at the same time i-coverage drive tayo magtan. Ti Social Security System ket saan laing amang ipaay ti pensyon kadagiti retirees. Ngem ket di, mangted pay ti social protection tunggal individual. From womb to tomb, from maternity to death. So, no nagkasakit ka, mabalin ka nga ag-file iti sickness benefit mo or para kadagiti babae, no, kugda, mabalin da nga ag-file iti maternity. Mabalin met nga dagito yung nabalda, mabalin da nga ag-file iti disability benefit da. And then no, lumaklakay, bumakbakit tayo, tamadanan tayo iti 60 years old, mabalin tayo nga ag-file iti retirement benefit. So, today to yan, lifetime pension today yan. Kat no dawan mangyari, kada iti member tayo, adalat tamat dati death claim nga ibagbaga tayo, ken dati funeral claim nga maala iti pamilya na. Para iti ad-ado pay ng informasyon, mabalin abisitaen ti opisina da ti Zone 5 Bangged. Jessica Boreta, Balitang Solid North.